Pandu da jangmai hu Akashvani Kohima ga danapu senjang lamden angsat ka in kujindo ngau sebudu yogo kangda. Ngalang wenyo ai asilna Shangla Gongyu ngalang hodiga hodida. Hornbill lamli shong nido sauda samboi bu, sauda laibo bu edition kisama wangai. Vice President Jagdeep Dhankhar shonga panga ngekam chatai kibu hoba, pandau do macham dikti kubua, human rights kida hoba, hago yanggo hauda dogo lagoi. Hoba Union Minister Bhupender Yadav ai, shong nido anjin lai po sagwaji, zero greenhouse gases kibu saganla transport sector a hak amai bu ho maudila kamda dogo lagoi. Shong shapu ngalang pai kambo haudida. Jalau an sago matli hoba ngauyam lulukabu cultural troupe Adiksat yua, pisibau tombulak bu yua nai pejan deba, Hornbill lamli shong nido sauda sampoi bu, sauda laibo bu edition wangai. Naga Heritage Village kisama, tonbu lamdan ko met jasam United States Consul General Melinda Pavlik hoba British Deputy High Commissioner Dr. Andrew Fleming mangshik paula lian kingai. Melinda Pavlik ai sawai bu ngalawa lamlia sau yuan bu ai aibau olinda hoba December an shong nido sauda sam bo hoi gai kau nyua human rights ngek dat ko kambulai go lau bu po anjin lai do ngau on bu po yinggai do ko laugai. Ho shanga sawai mapam ve goi jungsibang son mailam yaksabau su ngauyam songdak ayingsi dambu lulu kibu kongnyu kaunyu ayingsi shongsibang kaisiyang pukpu ayingsi yaunak lulu kibu aigai ajan yin go chatai bu mubu jambu hapla mugai dogo laugai. Hornbill lamli digibu hanai Naga matli adik nyat ligo yoshian lului bu pisibau kiang liang lanbui state mai bu habanda hoba mapam vegula mubu jan bu kuan bugai ngian da dogo sawai laugai. Dr. Andrew Fleming aigai Hornbill lamlia yobuga olin bu ngedigai. Hoba United Kingdom ai Nagaland culture yua ong aying lausikai lubu sector, healthcare, skill training hoba we situa yuan ligo kamla laila jai da togo laugai. Adako lam tuyugo holatbo tourism hoba higher education minister Temjen Imna Along ai tumai ngau laugai. Hawai Nagaland machong tang jaman habiyang bu yaunak sunggo te haulabu shanga ngedigai. Tonbu lamdana tombulak bu bandau tang jaman pejan leba mangshik pau ni hoba Miss Nagaland 2023 wan sapai. Social media do juyuba Chief Minister Neiphiu Rio ai partner country, partner state and sponsors hoba Festival of Festivals tonanla tuibu shongla tumai nyansang kugai. Rio wayong jagla lobu machang dango lamli ai he maidibu shanga olinbu ngedigai. Hornbill lamli jalau anyat sago machang lak je ni lak je point ni ngau sagoi lamli ho habangai. Vice President Jagdeep Dhankhar laubu human rights hau kidila shanga country a aibau pandego adako habiyang bu kamda. Met hanbu Delhi a Bharat Mandapam a Human Rights Day a ngaulau kuba Dhankhar laubu shonga panga ngaukam chatai kibu hoba pantola macham dikte kuba human rights kida hoba hago yanggo hauda. Dhankhar yong laubu ngaukam tika augai aki hoba ho country bu hang je ki. Hawayong laubu ho dango kau niga mubu jan bu haptibu yaunak mailabu. Dhankhar laubu manglan kibi yong human rights kilabu. Vice President ayong adako manglan agibu shali konsak bu shong wailatta hoba adik amin chung hapta doko lawai. Environment, Forest hoba Climate Change bi Union Minister Bhupender Yadav ai laubu shong nido anjin lai po sagwa jen transport sector a hak amai bu ho maudila kamda. India e-Bus shanga India US Payment Security Mechanism lamtan lebu pai jenei Minister laubu India government e kambo mai ko hak amai bu agidila Nyekchau phobu ko electric kainong kaman bui tiksimin haplabu. Minister e laubui India US Payment Security Mechanism for E-Passes ai India E-Pass kaman la hoba lubu kawan dokai hawan tilabu kawan je yaila gongnyu phejan lian labu. Minister e yong laubu E-Pass la yaidibui Public Transport Authorities nyakanama adik amin hanchu je hapla tikai. Habangalang shong Akashvani Kohima ka haudida. Union Defence Minister Rajnath Singh ai met hanbu delia Mahatma Gandhi bu langai bu noksa kambu ipai hoba Gandhiji bu noksa kambu ho kamslai mai bu yinggai doko lagoi. Hawai Gandhi tambu ho tausa go chungai da doko lagoi. Singh ai laubu si yang dibu lamnyu pibuai India kabu machong ong aying lausigai jang chanap kaijambo pantau mang haibu ki. Minister e laubu Prime Minister Narendra Modi hawai bu langkaya Mahatma Gandhi bu tambu chungan kaunyek machong khanganda. Viksit Bharat 2047 ai bu mangsang shanga kaunyek ai bu madau ka tambu mai bu chanyu bu ngela dat Prime Minister Narendra Modi campaign iplabu. Met hanbu denlia ngalang sungbu machong do juyuba NITI Aayog CEO BVR Subrahmanyam ai laubu University ngau nyet tingkabu Vice Chancellor hoba institution head shong Raj Bhavan a yoshelabu. Subrahmanyam ai laubu Viksit Bharat ai bu tikabo leibu ko kaunyek ai bu student shong kilabu. Hawai laubu student ai bu tambu nyekchau shong ho Viksit Bharat ai bu mangsang yua thapshelabu. Regional News Unit Akashvani Kohima In Focus togot lawan Nagaland Police Department yua live juyubu lamdan A Drug Free Nagaland togot lawan jabung nyet wego jasam jeka 2 baje sogo titla tikai. Dat episode nyet pobu haudilaba Education in Relation to Drug Medication na sanggu belam kilabu. Titpu shongai live juyubu lamdana expert shongga aijik ngemang aingsi phemang sasi FM space F togo tuan SMS tango 9436805333 do haudila tikai aingsi 03702243036 do call kaman gai juyula tikai. Ngalang shong tongo arakko kongnyu ngalang pai nokmeda. Hornbill lamli 2023 boibu 45bu edition kisama wangai. Vice President Jagdeep Dhankhar ai shonga phanga ngakam chatai kibu hoba pantola macham tikti kuba human rights kida hoba hago yangko hauda dogo lagoi. Hoba Union Minister Bhupender Yadav ai 2035 sagwaje zero greenhouse gases kibu saganla transport sector a hak amaibu ho maudila khamda dogo lagoi. Ngalang shong tongo tau sauyubu tan ga jisi jalaubu ditlabu.